Aguyje buen día mbo'ehára. Akóinte ñame'ẽ aguyje Ñandejárape ome'ẽ haguére ñande tesãi mba'apo ha hi'upy, salud, trabajo y el pan de cada día. Pojopy atã porã ha añuã tuichapa jepéva ñande rechaharakuéra ha ñane renduharakuérape oĩva hína ko ñane retãpýre ha umi tetã ambueguápe avei. Ocho de cada diez paraguayo oĩngo ohecha hína ka'ay'uhápe. Umi mokõi itéle oempeña rupínte la ndohechái. Pero che aikuaa porã hína umi hembýva ohohái vecino rógape ohecha. Ndaikatúi ni óga jára oñemokunu'ũve chuguikuéra. Ñaime peteĩ tuichávandi, un grande, ha'éva hína Roberto Cabañas, oha'ãkue ñande selección paraguáyape, Cosmos ha Boca Juniors, ha'e oha'ãkue Francia-pe. Oha'ãkue Cerro Porteño. Eh, sí, claro. Cerro Porteño. Cerro Bella. Mba'e Roberto, ya jarekóma hína la semifinalistas-kuéra. Sí, jaguerekopáma, oĩmáma la equipo tuichavéa. Javy'a porque oho ñane vecino-kuéra ahí la semifinal-pe Argentina, Brasil, umi holandés, umi alemán-kuéra ñandejopýta hína, pero ñañeha'ãmbaitéta, ñañeha'ãmbaitéta jajapo porã hag̃ua la las cosas, ojalá topyta ko copa topyta ñande ápe. Nde remosã'injo ekomenta ko ta'angambyry porundy Canal 9, TV Cerro Corá ha'éva hína el canal de los mundiales y de los ratings. Mba'éicha nde rehecha reha'ãramo guare la fútbol yma remosarambívo guare la vaca pipopo ha péina ko'ág̃a nde remosã'injo rekomenta rejehayhu Cabaña ja? No, nda'éiko ajehayhúva. Tuichaitei oñekambia la che época la che ha'arõ guare la fútbol tuichaitei okambia ápe. La problema la tecnología ñande ayudaiterei entonces este día tuichaitei la futbolista. Pero de todas maneras avy'aiterei la gente che rechaháre, ontendeháre la che ha'eséva porque esta veces ko nañe'ẽkuaái la a la perfección nde reñe'ẽháicha pero añeha'ãmbaite. Rehomáiko nde Valle de Pilar-pe? No, ndaikatúi, ndaikatúi porque la este todo todos los días las transmisiones ha ndaijái che ha upéi ahajeyma che che retãme. Pero che aiko Cali, Colombia, upépe che ra'arõ che rembireko che ra'ykuéra hína ha ahechaka'úma chupekuéra ahí. Ko'ẽrõite rehóta he'u hag̃ua la pira aja, Cabañas? No, no, upéva ko ndaipóri problema, upéva che ra'arõta. Pirápe ko, Pilar-pe heta oĩha la pira, upéva tu che ra'arõta upépe. Nde ha mba'e la nde pálpite hína, ko árape, ko ka'aru las 4 oha'ãte hína Brasil, Alemania, Belo Horizonte-pe, primer semifinal. Che ko estira la suramericano kuérare. Umíva ko ñane vecino ha chupekuéra oho porãrõ ko ñande oho porãmba raĩ, ndovaléi la ñande egoísta, ndovaléi la ñande envidioso porque el día ko'ẽrõ ñaikotevẽrõ chupekuéra ko oika ñande ayudarã. Márã osẽtaha la campeón Cabañas? Ay, ojalá que topyta pe ñande Suramérica, ojalá que sea Argentina o sea Brasil porque cualquiera osẽva ko iporãnte ñande mba'erã. Che aguyje nde Cabañas, peteĩ pojopy atã porã ha añuã tuichapa jepéva ndéve g̃uarã. Nde ha ne mayma gentekuéra oime ñande recha hína. Kóa ha'e la ñande vakapipopo del mundial ko arapýpe omog̃uahẽva hína pene tapỹime pende rógape ta'angambyry porundy Canal 9 TV Cerro Corá ha'éva hína el canal de los mundiales y de los ratings. Ko'ápete peve che aipytyvõ hína ta'anga guenohẽpe Esteban Caballú Benítez ha'éva hína el camarógrafo mundialista. Penemomarandu Milciades Aguilera, Vakapipopo Deportes, Jay'uhápe.